She's a clinical psychologist, a private social worker from Tutu Wellness Center. Namhlanje ke sicokela ke phansi kwesihloko esithi how to keep relationships without breakup. This is for us, thina bantu abangalastiyo. She is on standby ke pha ke in our Queenstown studios. Gobs, good morning and thank you so much for joining us. Hi, good morning, Black Diamond. Hi, kutheni bekuva kabi kayi-2. Khapeni uthethe futhi. Good morning, Black Diamond. How are you? Good to yourself. Andithanda into ethwele entloko. Namhlanje sincokola ndingathi nabantu abafana nam, if I can put it like that. Sincokola phantsi kwesihloko esithi how to keep relationships without a breakup. Khazibulisele wethu and then sizobreaka down the topic. Oh, hi. Mandithathe lithuba ke ndizibulisele kubaphulaphuli be-VCR kwiindawo ngeendawo abaphulaphule kuzo, especially abantu abatsha. This is the Youth Month and happy Wednesday. Thank you so much. Gobs, ndigcina njani i-relationship yam ndilaste for 10 years or for 15 years? Oh, I can't even gosh, last for 2 weeks. iyagcineka relationship and you can last even more than 10 years. How? Mphulaphuli, I think we need to start to unpack indaba ethi what is a relationship kuqala, so that we understand into yobana which role is supposed to be played by who. Sure. I-relationship ke bantakwethu is nothing else but it's a common understanding abantu ababini abaye bangene kuyo. When those two people bengena kwi-relationship, ikhona ke into e-common okanye omnye ayiphikishe i-common komnye. It doesn't matter ke into yobana i-relationship ngubani oyi-initiate-leyo, but what is important uba sazi into yobana kuqala what is a relationship. I-relationship ke mphulaphuli, it's a two-way string. Kulapho kudibana khona abantu ababini with the intentions of taking it to the level abacinga into yobana izawufika kuyo. When you get into a relationship ke kufuneka uqale uzilungise ingqondo yakho into yobana are you really ready to get into a relationship. I always make mention into ethi apha ke mphulaphuli nawe Coshi ethi whenever you coming from a breakup, start by healing so that ungangeni kwi-relationship yesibini okanye kwenye relationship elandelayo ungekaphumi kule relationship ubukuyo. Njengoba ndisithi nje i-relationship it's a two-way string. It's a two-way string indeed, because siyabambisana kule relationship. I-aim yethu is to meet halfway. When we meet halfway ke akukho mntu u-expected into yobana a-performe some duties kule relationship. I-relationship yeyethu sobabini. It doesn't matter into yobana who approached who, but ekugqibeleni I ended up nam ndine-feelings zakho in as much as ndingakhange ndiku-approach. Saqala ke ngoku sangena kwi-relationship. Right, sikwi-relationship ke ngoku. How do we keep it burning? Because into ebalulekileyo sesispark kufuneka sisigcinile. Zikhona ke i-activities ekufuneka sizenzile as abantu abakwi-relationship. Ezi activities ke mphulaphuli nawe Coshi ayizo activities zakho kuba wena uzoproposa mna, ayizo activities zam kuba mna ndizoproposa wena, because apha we are in a relationship. Okokuqala, we need to understand each other. The only way esinoyisebenzisa ke to understand each other is through communication. Communication is always there, because asikwazi ukwenza anything without communicating to your partner. How do we keep communication ke phakathi kwethu sobabini? Zininzi ke baphulaphuli indlela zokugcina communication phakathi kwenu okanye kule relationship yenu. Don't always expect your partner to start initiating communication. It's your role now as umntu okwi-relationship into yobana if umntu wakho ulele engakufowunelanga, make it a point into yobana wena in the morning you call umntu wakho, sona sam, I think uye wabiwa bubuthongo walala ungakhange uthi good night. Uyayibona? So eyona nto ibalulekile apha it's understanding, but how do we understand each other? Because I can say ndiyaku-understand Coshi, but I always expect you to do things for me, especially ke thina females, we always expect into yobana abantu abangootata ibe ngabo abathatha i-upper hand kwi-relationship. That's not right. I-relationship yeyethu sobabini, nawe kufuneka ukhe u-initiate so that uzom-understanda umntu wakho. The way we behave to each other nayo ine-impact enkulu kakhulu kwi-relationship. Ndikhe ndathi ke kwenye imini xa ndithetha apha ndathi i-behavior yakho
goes a long way. Behavior yakho can start from ekhaya, where you come from. Before you get into a relationship, kufuneka kuqala uzazi into yobana wena ungubani, ufuna ntoni, what do you worth? Then you are good to go to a relationship. Ayikho irecipe yokulasta kwi-relationship ngaphandle kwe-respect, ngaphandle kwe-behavior. So if unezo zinto zimbini, you respect your partner and the way you behave, it talks a lot about you. Abantu abangena kwi-relationship with the expectations, kufuneka umntu ongena kunaye kwi-relationship ayazi into yobana what are your expectations kule relationship. Singangeni kwi-relationship singazani, singangeni kwi-relationship singayazi i-relationship, singangeni kwi-relationship sine-expectations that ii-partners zethu ezingazaziyo. Hence ndisithi ke Xushu, kubalulekile into yobana xa ungena kwi-relationship, let your person know what are your expectations kule relationship, so that ungashiyeki ngasemva okanye angashiyeki ngasemva. So ndinee-types ke ze-relationship ezi-4 endize Sure. nazo. Of course, i-family relationship, it's there. The way you treat abantu bakokweni, your family members, is the way that you are going to treat your friend. That's another relationship. The way that you treat your friend is the way that you are still going to treat your colleagues, because aba bantu bonke ukwi-relationship nabo. Sure. Remember, if awuyanga emsebenzini Xushu namhlanje, you are missing someone. Like namhlanje khange ungene emsebenzini, you know izinto enidla ngozenza noZimkhitha. Along the way, apha ebudeni bemini ikhona into zathi, hayi man, khange ndithethe noZimkhitha. Kutheni le nto into oyenzayo with your friends ungake uyenze to your partner? Because if you are missing your colleague, that is uZimkhitha, kutheni ungakumisishe ipartner yakho? You always expect ubana ifone yami ayikakhali, oko ndijonga ifone yami na message, oko ndijonga ifone yami na missed call. Wena uyenza nini i-missed call komnye umntu? Because naye is expecting uba wenze the same thing ongayenziyo nawe kuyo. Then ibe yile romantic relationship ke sikuyo namhlanje. Endicinga into yobana abantu bacinga into yobana i-relationship yinto ebuhlungu okanye yinto enzima. No, imandi kakhulu i-relationship, especially the romantic one, because uya all out emntwini wakho and wenza le nto ufuna ukuyenza. Jonga, iba free kwi-relationship. Hey, Free sana xa uhleli siyithatha nomntu into wakho. yokuya Because wonke. zazi into uthi makaqala akhulule, kaloku angizuqale ndikhulule. Uyayiva ne? If nithathene nomntu wakho wherever enisuka khona with the intentions of uba niyokulala erumini, ngena erumini wenze izinto odume ngazo. Ngena erumini Saserumini. without hesitant, ungalindi into yobana makuthiwe khulula. Ngoku yaphela laa nto abakuthiwa asizulala nangoku, ubuyazi mos xa kuziwe erumini kuvalwe ngoku uzolalwa. So do what is expected of you erumini, and xa sowufikile Sure. erumini, be yonantsika. Xa sowufikile erumini, be the best version of yourself. Yenza le nto urhalela uba mayenziwe kuwe, uyenze kulaa mntu, so that naye azoyenza kuwe in return. Uzawuva ke Xushu xa omnye ephumile eye emntwini wakhe kwidate, abuye Sure. athi, yho hayi wethu ibilipholi laa date. Ubulipholi wena, because you never experience into enjena. Into ebangela uba ibe lipholi laa date, nawe uzibambile. Wena ulindele into yobana makuqalwe. If akuqalwa, nawe awuzuqala, because kaloku sikwi-relationship apha, akukho perfectionist. Sobabini sizofundana, sobabini sizofunda. Sure. I can't be the one who initiated a relationship ndakuproposa, but it does not mean I am gonna be the only one or initiator yonke into. If awuphuzwanga sana uthi nizohlala imini yonke ungakhange uphuzwe because ulindele uba makaqala aphuze. If awubanjwanga nizohlala nine-social distance because akakubambanga. No, it's not supposed to. Jonga, be the best version of yourself. Xa ungena kwi-relationship, zixelele into yobana ndizawuba yinantsika endingazukwazi uyibiza, ofuna uyazi uzandikrweca uba inantsika yintoni. Eqaleni. Be Yeah, the sure. best nantsika of yourself. Then when you get into a relationship, ayikho i-relationship engazulasta. Akekho umntu ongazulasta kwi-relationship. Izinto esizenzayo thina kwi-relationship, we always expect into yobana maku-initiatwe. What is your role and your responsibility to the relationship? If akafowunanga andifowuni, if akandithathanga andiyi, khawufunde ukuya. Thina sasiziyela singabizwanga. Funda ukuya. Susana, Sithiba what if sigqiba ke 20 years. what if Mandiphumle, ndiyaya Xushu. ke ngoku ndingabizwanga? Ha-ana. Ayizuba ngathi ngoku ndiyazitsala. And ke ngoku what if ndithi xa ndifika phana, masithi le relationship yethu is still very much new, and
siyayazi into yobana in most cases abantu abangamadoda bayathanda ukuthi basingle abanamntu, and then you find out along the way into yobana tshini sibayi-5 apha, you understand. So ke ngoku ndiyaya phana sana ndiyonkqonkqoza ndifike sana umntu ehleli nomntu, and ke ngoku ndibe ndingekho ready emotionally ubana mandibone ezo zinto ezinjalo. What do I do in situations like that? Also Gqobs, ndiyafuna sibuyele kla ndawo busithi don't enter into a relationship with unspoken expectations. So it's very much difficult kwezinye ii-cases because ndizawungena kwi-relationship nawe and then ndikunike the real chuma into yobana this is what I want mna kwi-relationship, this is how I prefer into yobana i-relationship iqhube according to my terms. And ke ngoku you did mention into yobana what is your role wena ke ngoku kule relationship yakho. We need to ask ourselves ezo questions zinjalo. So if mna ikhona ingxaki, if mna ndithi andifuni udlala role mna kwi-relationship, I just want to receive, I think zezinye zezinto based on previous experience ke ngamanye amaxesha, because mhlambi from your previous relationship uqhele into yobana wena mawenzelwe yonke into, uqhele umuntu indoda e-initiatayo. I have a friend of mine who is based in Queenstown. She believes kwindoda e-initiatayo bana hayibo kutheni engandifoneli because undiqhelisile ukundifonela. But I was like, but kaloku nawe if akafowunanga nawe phakamisa ifowuni umfonele, because kaloku it's not always going to be the case yobana nguye umuntu okuzakufuna. But I want you to bana uvelele elicala laba bantu ke ngoku bathi bona athi umuntu okay uthi Gqobs, I must enter into a relationship ndizidakance expectations zam. Okay, these are my expectations, so I prefer mna into yobana ndireceive qha kungabikho nto endiyizisa kuwe. So if uyandiqhelisa into yobana each and every, if kule veki uzawundifonela ngo-7 a.m, I expect you nangomso to do the same. So let's talk about that. All right, thank you so much, Tosh, for the questions. Yes, Yeah. I want to angene kwi-relationship with the expectations. I really mean that, because Yeah. abantu bangena kwi-relationship baphele benga-understandani because i-expectations zakhe khange azidakaca. Ndiyakuva ke Toshi xa usithi wena from the previous relationship ungene nomntu ubukwi-relationship nomntu ebeqhele ukukufowunela every time and every now and then, but now ukule relationship. Let your person know into yobana who am I, undivele mos xa ndisitsho. Let your person know yobana who am I, what do you want and what do you worth. It is very important for uba umntu angene kwi-relationship nezo zinto zintathu. Before you jump into a relationship, khumbula bendithe you need ixesha lakho so that uzoqala i-relationship entsha uphumile kula relationship indala, ungazongena neza mistakes zalaa mntu ubuphuma kuye. Athi umntu wakho esenza his best ube uqonda uba his best is not enough for me because I'm used to uba umntu andenzele ukuthi nokuthi nokuthi. I-relationship Thushi ndiyakujaja still, i-relationship yeyethu. Don't expect me to initiate into. Irongo le friend yakho ithi ilindele ipartner yayo into yobana mayi-initiate. Nawe you've got a role to initiate. Ndikhe ndathi, what if ipartner yakho ayi-initiate senikhona ke nihle nobabini? What are you going to do? Because sometimes umntu ukhe anga-initiate not because of uxakiwe, but naye uyafuna ukureceiva. I-relationship it's a give and take. You give and you take. So nomnye umntu kwenye icala kwenye end naye uyafuna ukureceiva in as much as banawe i-aim yakho ngena kule relationship is to receive. And when you get into a relationship, be you Tosh, be you suzihayida, mangabikho nto ozifihlayo, and le nto ungayithandiyo yayenzeke kwi-past relationship yakho makayazi lona, because i-likelihood is that if awukhange uzi-explain kwi-relationship into yobana I'm coming from this relationship, i-likelihood is that once a victim always a victim. Iyenzeka nam, I don't know how, but kuvele kwenzeka into yobana ukhe waqala waba yi-victim ye-abuse okanye yokungathandwa okanye yokudlalwa kwi-relationship. Uzawusoloke udlalwa because wena ufika kwi-relationship uthathe i-back seat and expect uba umntu wakho makathathe i-front seat. If umnika i-front seat, nawe khakuzithathe ngenye imini uzibeke phaya e-front seat ahlale e-back seat udrayive le relationship. Into yo-initiator guys yeyona nto ndimisa phambili. We need to learn to initiate. Nditsho mna sexually ibe nguwe othi masenze kanjena ngoku. Eyokuba uyazelaphi asithethi loo nto ngoku silapha.
ebedroomini mos nanthe akukho boardroom. So if ndizawuthi ndicela sikhe singene ngeli cala namhlanje, come follow me, let's do it because yinto efunwa ndim. Uyayibona, when we get into a Yeah. relationship senza izinto ngendlela esifuna ngayo sobabini, asizusoloko sisenza into efunwa nguwe. Uyayiva ke Xushu? Yeah, Ndibuyele ke ndiyayiva. ngoku kule party yobana bendisithi ziyele. I still Okay. maintain uba ziyele. Kaloku lo mntu xa Yeah. engena kwi-relationship bethuna siyaxoka. Wonke umntu uyaxoka. Umntu xa engena kwi-relationship nawe Xushu uzawuthi I've been single for 5 months. Ungayazi uba uphinde wavela phi ke ngoku lo we-5 months xa ephinda ekule relationship nawe uzawuthi xa ufika ke ngoku kule ndawo yakhe ufike ehleli naye. Ebethe mos So, uyakuthanda. Ebethe ucela uthandana nawe. Xa ethe ndicela sikhe sithandane, khangathi ndicela ukuthanda. Uthe ndicela sikhe sithandane. Ii-feelings ke somewhere somehow zihambe ziphele. Ndandikhe ndathi ke kwenye indawo endandithetha kuyo, yeah. xa ziphelile ii-feelings njengawe uba ubuzondi-initiata, ndiza kuhotspota mntasekhaya sike siqhube ngezi zam. If ezakho ziphelile zakuhotspota sike siqhube ngezi zam because kaloku khumbula nguwe ozondi-initiata, ozondiqala wandixelela into yobana uyandithanda, and into yokukuthanda izodivelopha later kum. So asizuhamba ngepace eyi-1. So xa Sure. ziphelile kuwe ii-feelings kum kungona zifikayo, ndilinde ke ndinike itshansi zabe ndiplaga kwezi zam. Ukuziyela Xushu kubalulekile uziyela so that uzoprova le nto bendithe be the best vision of yourself. Of Be the yourself, best sure. version of yourself. Sorry, ndifuna uye kule ndawo ifele ithole because the minute uhlala usithi ndilinde uba makazondithatha, xa edicide uba makangokuzokuthatha namhlanje because singabantu siyayidinga ime time. Mhlawumbi ngaloo mini adicide ngayo ungazokuthatha udinga ime time but akatsho kuwe. Into ebalulekileyo yi-communication. I always emphasize indaba ye-communication. Khawukuye Xushu uzomprove into yobana khange uthi uyandithanda because umuntu okuthandayo soza kuhethisha. Umuntu okuthandayo will respect you. Umuntu okuthandayo will value you. True. Then I think these questions ubundibuze zona Xushu. Can I continue? Ustabile. Yes, you can, Gops, you can continue. All right. Xa sekwi-relationship ke mntasekhaya ndicinga into yobana okanye I feel into yobana kubalulekile into yobana sithethe openly about our problems. When we spoke openly or we speak openly about i-problems zethu, we spoke about izinto that has happened to us and kwi-past yethu to avoid Sure. into yobana into owawukhe yakwenzekela kwi-past ingazovela sele niphakathi kwi-relationship. Hence bendisithi ke kubalulekile into yobana xa ungena kwi-relationship uthi open up, uthethe, umnike isifuba sakho umntu ayazi into yobana sorry, what kind of an animal angena nayo kwi-relationship because nyhani singena kwi-relationship sinje. Uthi xa sowuphakathi naphakathi kwi-relationship umntu esathi hey ndiyageda ndamthanda avele atshintshe umntu kuvele the other side. Mayithi livela the other side umxelele into yobana jonga ke mna ndingumntu ongakuthandiyo u-ABCD. Isingathi kum xa uza kwenza ngolu hlobo uqale undi-alerte so that ndiyazi. Remember, I've got feelings, I've got emotions. Ndingene kule relationship ndazixhoma. Sure. Udla ngothiwa ke Xushu ngena kwi-relationship ungena ngekopi ye-ID yentliziyo sungena Yeah. ngentliziyo. Hayi akwazeki Original. mntasekhaya. Akwazeki jonga uthi ungena nje kwi-relationship ngumntu Gops. ungena wonke futhi akhona into oyishiya ngasemva, especially ke thina ke sizi-females we open up about our friends, we open up about our families, we open up about Yeah. our relationship. But ufumanisa into yobana sekuphakathi naphakathi kukho le nto wezixela into yobana andinawuze ndiyithethe emntwini, khayithethe apha kule relationship kuyo so that ingazovela sekuphakathi kuthiwe bendingalazi eli cala lakho. Uyayiva ne? Okwesibini, i-respect, of course, we always speak about it. We always talk about it. I-respect, guys, awukwazi umthanda umuntu ungamhloniphi. Awukwazi ukumhlonipha umuntu ungamthandi. You Awukwazi can't. ukumtrusta umuntu ungamthandi. Awukwazi ukumrespekta umuntu ungamthandi. So it's a cycle ekufuneka sijikeleze kuyo xa sikwi-relationship. You love, you respect, you honor, you give, you take. Uyayibona? So Yeah. i-respect revolves about i-relationship revolves about around i-respect. If you don't respect yourself, awuzukwazi ukumrespekta lo mntu ukwi-relationship. You need to start by respecting mna ndingunontuthuzelo, ndizirespecte so that umntu osecankwam abone into yobana this woman loves herself and respects herself. Andizusoloko ndilinde into yobana kutheni ungandihloniphi wena, kutheni usithi but what am I doing mna to myself, because the way you treat me sometimes ubona ngendlela endizenza ngayo okanye endizitrita ngayo mna kule relationship, indlela endibehave ngayo.
Bendike ndathi ke xusha phaa phambili indlela yokubehave inayo ipart ye-background because omnye umntu ukhulela from this abusive parenting. So aphele xa Yeah. esiza apha kwi-relationship ngoku ungena kwi-relationship with the expectation that I'm going to fight so that ndingabi victim umama wam okanye utata wam abe yiyo kumama wam, yabona, vice versa. So angene umntu ene-anger kwi-relationship because kaloku Sure. usuka kwi-abusive parenting okanye usuka kwikhaya ekuliwayo kulo, aphele ke ngoku enga-understand into yobana ngomnye umntu lona ayinguye lowa aphuma kuye, azophela ke ngoku eblaster out of proportion, eblastela emntwini orongo that loves him or her genuinely because akaqhelanga uthandwa, akaqhelanga urespekthwa, okanye i-previous relationship yakhe bengumntu ongonjwayo. Then apha kuzothiwa hayi mana ndiyithandi le nto uyenza, qomba yho sana ndibetha nini because mna ndithi ukuze ndive Okay. ndifuna ungonjwa. Uyayiva ne? Ngonjo. So i-expectations xa ungena kwi-relationship kunyanzelekile uzididakala. And i-respect goes a long way, Xosh. It goes a Very, long way. And i-respect, very. it tells who you are without ukuvula umlomo umxelele into yobana umntu mna ndingubani kakuhle kakuhle. Mandinike Yeah. i-chance, mntase. Gqobs, ndiyafuna into yobana sibuyele. I have a question based on le nto ogqiba uthetha ngayo. Sikule relationship ke ngoku and it's been a while. I-relationship iyaqhubeka. And then kukho i-say ethi listen to your guts. My guts are now telling me into yobana ipartner yami iyatshita. And ukuze ndifumanise into yobana iyatshita ipartner yam mandiyokroba phaa efowunini yakhe. Abantu abaninzi ke bathi ke there is nothing wrong ngokupheja ifowuni yepartner yakho because ufuna uyazi into yobana where you stand with your partner. And then abanye abantu bathi bona ifowuni yami yeyami, ifowuni yakho yeyakho, so akho nto uyifunayo efowunini yomntu because laa mntu lowana ii-secrets eziphaa efowunini sometimes kusenokwenzeka into yobana zezetshomi okanye zezefemeli. It's not always the case into yobana ufumanise into yobana laa mntu uyatshita phaa. Reason why engafuni uba bana ucofe ifowuni yakhe just because ufihla i-relationship. But enye i-information e-private and confidential, I want you to take us through obana where iphelela phi into yokumamela kwam i-guts kwi-relationship. It's good, Tosh. Thank you so much for the question. It's good, Tosh, to listen to your guts. Sure. Guts zakho are always right. And when you listen to your guts, don't always go there with the expectations of getting something negative. Okay. Omnye iiguts zakhe ziye zimthathe zimse kule ndawo ebecinga into yobana uzawufumana le nto kuye. Xa efika shem, honestly, umntana abantu uzitipele, uzilelele, akukho nto ayenzayo. Ufike because ubuzixelela into yobana ndize ndizokulwa apha, ufike i-approach yakho ingabikho right and you ended up fighting nalo mntu ubuze kuye because iiguts zakho zikuxelela into yobana ikhona into. Of course ikhona, yes, ulele, utipile, ebezinxilele, akukho ntombazana okanye akukho mfana around. And i-problem ke ngoku is that when your guts tells you uba yiya, xa sewufika phaya, be apologetic xa ungayifumananga le nto ubuyoyifuna. Learn to Okay. apologize because yenye yezinto esikhostayo kwi-relationships yethu. Because if you are wrong, learn to apologize emntwini ukuba yho asana indlela ondithethe ngayo yiyo ebangela ndizolenda apha. I didn't plan into yobana mandizofika apha because omnye uyafika erumini yomntu wakhe ngo-4 ekuseni. Xa ufika ngo-4 ekuseni umntu wakho genuinely so ulele, akho nto ayenzayo, but khakuzichaze into yobana why ulapha. Because ndicinge into yobana kaloku xa ungaziphendula ii-calls zam khona into bhiziyo, so ndiqonda mandize ndizokujonga. Xa ndifika shem, honestly, ulele, ndiyaxolisa sithandwa sam, akukho nto, uxolo phambili, yeyona nto ibalulekileyo. Okwesibini, indaba yefowuni. Eyi, it's a story for another day, Khosh, indaba yefowuni, because it goes back to ezaa expectations besikhe sathetha ngazo into yobana when you get into a relationship, we need to state indaba yefowuni yobana how do we get to a stage, because funeka sibe kulaa level inye i-understanding yobana if ndishiya ifowuni yam apha, baby, you've got the right to uba uyiphendule. If ungena imessage nawe, you've got the right uba uyabona ne, funeka sifikelele kwi-understanding. Le nto itshoyo into yobana there are things ezisefowunini ekungafunekanga mna ndizibonile, but kuba because ufuna uba honest and transparent to me, uthi no, you can have i-access yefowuni yam. Bra, i-relationship izawuhamba ihambe iphele. Ndikhe ndathi ke ngenye imini xa umntu ekwenzele into nikwi-relationship,
okanye nenze into nobabini nikwi-relationship, there is absolutely no need bana xa niphuma kwi-relationship ummele esitratweni umntu wakho umriminde ngezaa zinto benizenza nobabini. No need for okanye that. ngezaa zinto ubumenzele zona. There is absolutely no need for that, because xa I- sikwi-relationship siya-understandana and we ended up being open to each other and sithetha nee-dirty secrets even with iifemeli zethu, because sometimes xa ndisiva kabuhlungu I find peace xa ndihleli nomgcini and I open up about everything eyenzekayo ekhaya kwifemeli yam. Kanti uzawuthi umgcina ngenye imini xa sesinengxaki enkulu ame phezu kwendlu athathe ezi mayikhi zikhoyo ngokuzingxolayo athi nimbona nje lo unento ethile nethile nethile nethile. That's not on leyo into kwi-relationship. Yeah. Ndikugqibile xhushi ndizogqibezela. Yes, my love, undigqibile masigqibezele ngoku sokwazi basibaleke siye phaa ezindabeni. Ke mntase. Into ebalulekileyo ke bantasekhaya kwi-relationship for you to last, khake nifumane nibe nento, nibe nexesha lenu. Akho nto ibaluleke ngathi lixesha lenu kwi-relationship. Ixesha lenu ke alizukwenziwa nguwe, alizukwenziwa nguye, liza kwenziwa nini. Check your schedule, check ishedule yomntu wakho. Sazam ithini, ime njani imini yakho namhlanje. Bendirhalela into yobana sikhe sihlale sobabini. Le nto bendisithi ke zi-expresse kwi-relationship yakho. Okwesibini, kanithathe ezaa moments zobana nihlale xa nibukele imuvi nigadlishe kube mnandi, uve i-heartbeat yomntu wakho. Zibalulekile ezaa zinto. Even if ukhona ingxaki, ezaa zinto uthi sewuhleli kuloo ndawo uhleli kuyo okanye kuloo kona uhleli kuyo, ukhumbule ezaa memories benizibhildile for a while benihleli nobabini. Another thing, if ningabantu abatshatileyo okanye abakwi-relationship nihlala nobabini, don't you dare move out of your main bedroom because of a misunderstanding. Ungaze uyenze loo mistake yophuma kwi-main bedroom. If ubuphumile last night, thatha iflisi yakho mntasekhaya uyifake ewardrobini, namhlanje ungene ebedroomini uthi nca emntwini wakho, because laa nto it gives into yobana une-pride and you give ispace soba makwenzeke anything between nina nobabini, because once wayiqala awuphindi uyiyeke. Isolution yeproblem ayikokucreata enye iproblem. But Bobs, how do we get hold of you xa ngaba mhlawumbi siyafuna ubana ke usincokolele ngezi zinto outside le i-interview? Okay. Coach uGobs uyafumaneka kwi-practice kaDr Tyaliti enumber 18 Epton Street. Phaya you can book i-appointment kule number engu-083 743 2025, 083 743 2025, or 071 415 1214. 071 415 1214. You can book via WhatsApp. We do take medical aids, zonke medical aid, and our cash price is 750 per session. Okay, Notutuzelo Kopoka, she is a clinical psychologist, a private social worker from Tutu Wellness Center. Besinqokola ke namhlanje phantsi kwesihloko esithi ke how to keep relationships without breakups. If ke namhlanje ufike sesigqiba le interview yethu namhlanje, you can access the interview on our Facebook page. It's called Vukani Community Radio. Wena mina manje ke wethu Gobs, thank you so much wethu. This was so very much helpful.